Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Halo kawan-kawan, apa kabar? Semoga kalian sehat selalu. Nah, di kesempatan konten kali ini Meli tidak ingin mengajak teman-teman semua memasak, melainkan Meli ingin mengajak teman-teman unboxing. Karena apa? Karena Meli 2 hari yang lalu sempat belanja online, dan tentu saja kalian pasti penasaran kan apa isi dari kotak yang saya akan buka ini. Nah, bagi yang penasaran, jangan pindah channel, tongkrongin terus channel aku. Yang belum subscribe, segera tekan tombol subscribe-nya dan tekan logo lonceng notifikasinya supaya selalu dapat video-video terbaru dari saya. Yang penasaran, jangan kemana-kemana, tetap di sini. Nah, di sini di tangan saya sudah ada satu box kecil. Di sini untuk order barang seperti ini tuh mau deket mau jauh itu sih kalau COD bisa, tapi saya sering menggunakan jasa pos untuk order barang, entah itu makanan, entah itu produk Indonesia, entah itu apa aja. Saya menggunakan jasa pos di sini karena di sini sangat cepat, 2 hari sampai. Ya, seperti apa dalamnya. Penasaran kan? Mbak bubble-nya kreatif banget loh. Kreatif bikin kotaknya. Ini bukan kotak asli ya. Dalamnya ada bungkusan lagi, koran ya, koran. Wah, ada daun pandan rupanya di dalam. Pantesan tadi agak-agak wangi. Ada daun pandan, kawan-kawan, daun pandan. Ada daun serai, daun pisang loh. Di sini kenapa saya order daun pisang? Karena di sini daun pisang susah dapetinnya. Di daerah Taichung sini, di Taiwan, daerah saya susah dapet ini. Kecuali kalau saya libur baru saya bisa beli. Kalau nggak pas libur, ya begini, kita harus belanja lewat online. Nah ini, apalagi ada cabai lombok rawit hijau, jarang saya temuin karena saya di sini hampir 3 tahun loh nggak lihat pasar siang, nggak pernah, apalagi pasar malam nggak pernah lihat sama sekali. Kemudian ada apa? Jangan lupa di subscribe. Kadang pohon
puhung alias No. salah satu sayuran yang saya suka. Kodong singkong. Singkongnya nggak ada, C. Susah di sini mau makan singkong, susah, mahal. No. Mahal. Nah, ini apa lagi? Sama kayaknya daun singkong karena kemarin saya minta dua kantong. Nah, godong puhung nek wong Kendal ngarani. Wong Kendal, No. ojo lali subscribe. Yo, tak ngenteni. Nah, itu tadi kira-kira barang yang saya beli kemarin. Karena maklum saya di sini pekerja ya, TKA atau TKW di sini, jadi susah mendapatkan makanan seperti sayuran Indonesia, seperti daun pisang tadi, daun pandan, daun sereh. Di sini memang banyak, tapi kebetulan saya sendiri susah untuk mencari karena saya tidak setiap hari bisa keluar seperti teman-teman BMI yang bekerja di pabrik. Setiap minggu bisa libur 2 kali ya. Nah, bagi yang belum subscribe, saya minta dukungan subscribe-nya karena subscribe juga gratis. Tekan tombol notifikasinya supaya kalian semua bisa mendapatkan ilmu, sharing ilmu, bisa menggunakan media sosial dengan baik. Nah, seperti apa kelanjutannya dan untuk apa bahan-bahan yang sudah saya beli tadi, besok kita lihat ke video selanjutnya. Jangan kemana-mana. Yang saya sedikit ingin memberitahu pada teman-teman karena di Taiwan sendiri sedang musim dingin ya. Jaga kesehatan, jangan lupa minum air hangat yang banyak, air putih yang banyak. Jaga kesehatan, pakai masker jika ingin keluar rumah. Selalu rajin cuci tangan karena tahu sendiri kondisi di luar sangat tidak kondusif. Sama-sama mengingatkan, sama-sama berbagi pengetahuan, dan sama-sama gak tahu juga mengingatkan lah, pokoknya itulah. Siapa lagi kalau bukan teman yang mengingatkan kita. Karena saya dingin, saya remes-remes, tangan saya di sini sangat dingin ya, walaupun ada matahari tapi dingin. Nah, sekian video konten saya. Yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih, dan yang belum subscribe saya tunggu subscribe-nya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye bye.